Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, Mang Cek Bicek yang ada di rumah. Wih, lah lamo nian dak nyapa bareng-bareng Mang Cek Bicek. Iya. Betul. Pas lagi kompak cak ini lagi, Bener. ketemu lagi sama Mang Cek Bicek. Iya, aku Mang Edi. Aku Aru. Dan aku Acu yang tentunyo akan ngobrolin tentang video-video viral kito di Ngobral. Ngobrolin yang lagi viral. Mang Edi. Terus, nah, Mang Cek Bicek, kan sekarang nih kita sudah ada sekolahan ini, sekolahan ini sudah ada yang offline, tapi ada juga yang sebagian online, cak itu. Terutama budak SD, SMP, SMA sudah mulai sekolah sekarang di Kota Palembang. Nah, nginget-nginget zaman SD dulu, Mang Cek Bicek, Bang Acu, ya, Rum. Woi, aku inget nih zaman-zaman aku lagi SD kemarin tuh, kalau nak pergi sekolah tuh, ngidik-ngidiknyo tuh barengan samo kawan. Oh, segengan, nak nunggu, cak itu ya, nunggu. Pokoknyo kalau idak ke sekolah, kalau saya idak katek kawan yang datang duluan. Biar rame gitu. Biar rame-rame, cak itu nah. Biar akor cak kelihatan. Woi, pokoknyo apo be diceritoke samo cak video kito sikok yang ini. Kito saksike. Oh, dijemput samo bapaknyo. Iya. Pak, baliklah, ujinyo, Pak, baliklah. Iya. Ya, diusir ni bapak. Samo kanak bae, ujinyo. Bapaknyo diusir, dio balik samo kawannyo. Tidak sih, mungkin yang budak yang di motor tuh kesian. Ai, kawan aku no bejalan. Nah, mungkin ngerewangi cak itu. Bukan masalah kesian kalau aku cak itu. Aku gak cak itu, gak dijemput. Woi, Arum, baliklah. Terus? Dijemput bapak kau. Ah, dak. Kok bapak aku? Bapak aku. Bapak kamu lah. Bapak aku ya. Terus? Aku macam ini je aku. Papa, baliklah, nak bejalan bae. Kalau dewek kan nak balik tu nak lama-lama kan naknyo cowok biaso. Agek dulu, dio baliknyo samo cowok. Masih SD. Lah nak betunggu-tungguan di cowok. Bener. Berarti bibit ni lah dari kecik, Bang, eh. Iya. Bibit meletik-meletik tu memang lah dari kecik, Rum. Kau ni, astagfirullahaladzim, betobat lah, Rum. Tapi kalau mungkin Arum ya, kecik-kecik, kalau lah bejalan samo lanang-lanang pasti cantik. Iya. Iya, yang pastinya. Cak mano, cak mano? Coba outfitnyo si Arum kalau lagi SD. Iya. Kalau aku bebedak, bebedak. Biasa budak SD bebedak tu cemong-cemong. Iya, bebedak. Aman aku dulu minta koncet ini, ngoncet dewek aku. Oh, ngoncet dewek. Aku pagi nah, koncet dua, kadang dikepak. Bang, zaman-zaman dio ini pasti kalau bawa ni tas koper. Eh, tas koper. Iya, tolong, tas koper, iya, tas koper. Nah, masalah gayanyo rambut tadi, ado sikok video. Yang lucu, eh. Lucu nian, kito jingok, eh. Iya. Senin dan Kamis masuk sekolah. Sekolah ini senang sekali. Alangkah tingginyo video. Eh, video koncetan budak ini. Yang aku tanya, dak. Yang aku tanya ke, alangkah nian budak itu bangun pagi-pagi, eh. Itu zaman-zaman dulu tuh, itu koncetan kelapo mudo. Aduh, tinggi-tinggi. Nyiur kelapo, eh. Oh, kudo, eh. Dah kito cubo kunciti si Arum dah. Iya, abang me kalau cerita masalah-masalah kuncit, ya. Jadi, Arum, kau cak itu dak lagi SD, Rum? Aku cak itu, cuman dak ado setinggi itu, karena aku bukan didandani dulu, dandan dewek, iyolah, bekoncet duo, kepang, bebedak, agak begincu lah dikit. Jadilah kanji dari kecik memang. Begincu dikit. Meletik dari kecik. Meletik dari kecik. Tapi kalau abang cak mano kalau SD, zaman-zaman outfit abang zaman SD? Eh, cak biaso, kito ni, lanang biaso bae. Yang normal-normal bae, dak, Bang, eh? Iya. Bedaok, bedasi. Ya, Mang Edi, dulu. Iya. Mang Edi be yang bedak, kalau aku idak. Idak, kalau aku outfit aku zaman dulu harus ado tisu. Oh, kalau dewek kan zaman dulu tuh. Oh. Tapi lemak ya zaman dulu pacak sekolah. Iya. Sekolah ini pacak panak becantik-cantik, nak belanja-belanja begincu tadi kan. Bekumpul-kumpul samo kawan. Cuman kalau sekarang zaman masih sekarang daring. Daring. Nah, kalau daring ini mungkin cak mano lah menurut Mang Edi samo Mang Arum lah. Nah, Mang Arum pulo. Arum, cak mano lah? Pasti masalah sih. Yang pertama masalah dengan pembelajaran. Nah, apalagi aku ado sikok video ini, video ini ado budak kelas 4 SD yang dak belum pacak baco karena mungkin pengaruh online tadi kan. Belajar daring. 2 tahun, lah 2 tahun kita online kali ya. Penasaran kan? Kita juga sama-sama. Oke. Nah, ini juga video yang mano anak SD kelas 4 dak bisa baco ini akibat daring tadi. Iyo, yang wong tuo sibuk begawe, dak ngurusi apo-apo. Betul. Ketiko masuk sekolah dak pacak baco. Iyo, dak, betul. Mungkin lah kelamoan online tu, jadi dak biso ngejo. Biasonyo kan kalau zaman-zaman dulu kan kito diajari di rumah, "Dek, B U bu, bu. D I D. D I D, di." Budi. Nah, aku ingat nenek sepupu aku kemarin cak ini diajarin. Apa? J A ja, M. Jam. B A baju, baju, apo, padahal jambu, lucu-lucu lah pokoknyo zaman-zaman dulu. Pokoknyo ado-ado bae zaman sekarang ye. Yo, kito doai be lah. Tapi kau SD kelas berapo kau biso baco? Aku pas TK sudah pacak baco. Wah, budak TK pula. Budak TK. Apo dayo, aku ni budak TPA. Aku ni selain melentik-lentik, ado lah pacak-kepacaan ye. Oh, iya, iya, iya. Jangan pacak melentik bae, sekolah begitu. Oh, otak harus ado ye. Otak harus ado, pastinyo harus ado isinyo, harus yo. Pinter-pinter dah. Pinter-pinter lah ye. Pinter ngolai. Cuma Mang Cek Bicek ado pesen. Coba dari Bang Acuy, pesen ke Mang Cek Bicek yang buat ibu-ibu, bapak-bapak yang di rumah yang masih ngajarin anak-anaknyo, cak itu. Boleh, Bang. Jadi kalau untuk Mang Cek Bicek yang mungkin lagi daring, ado yang daring, ado yang luring. Nah, untuk Mang Cek Bicek yang punya anak, tetap dipantau anaknya belajar agar dak terjadi hal-hal yang mungkin jauh dari harapan kita. Karena semakin ke sini dunia semakin maju ya, dah. Jadi harus pintar-pintar kita menjaga pendidikan anak. Benar. Nah, dan juga kita doai semoga pandemi ini cepat berakhir, kita pacak sekolah offline, pacak melentik-lentik tadi kan. Iya. Bukan, aku tuh dengar kata abang tadi, daring, luring. Ya. Aku inget luring, luring jambu. Oh, luring. Luring. Aduh, dak tangkap aku luring. Dak sama, kagak, agak lupa dikit, say. Iya, iya. Ya sudahlah ye, caknyo aku ni cewekan. Kagek dulu. Aku dulu becewek-cewekan terus. Kagek dulu. Kita masih harus ngasih tahu informasi-informasi menarik seputar Ngobral dengan Mang Cek Bicek. Tentunyo di sini Mang Cek Bicek ado yang namonyo segmen Palpos. Palpos. Nah, di situ Mang Cek Bicek bisa jingok berita-berita yang ado di situ, ado yang hiburan, kriminal, pokoknya masalah-masalah yang ada di Palembang, ado, apalagi ada promo tentang Yamaha ya, pastinya di palpos.id. Iya. Pecak berita kemarin tuh, aku masih inget nih, yang kemarin, episode kemarin yang uji kau tuh. Nyemput cucu, laju dicelurit. Iya, dicelurit. No. Itu hati-hati nian, ya. Iya, bener, bener, bener. Iya, iya. Nah, sekali lagi, selain Mang Cek Bicek jingok di Palpos itu berita, ada juga promosi-promosi yang menarik. Menarik dari Yamaha pastinya. Salah satunya gercep. Ya, gercep. Gebyar Kredit September itu masih di jalan dan masih ado sekarang September. Jadi, oke, betul. Tapi aku nak ngucapin dulu terima kasih banyak buat Mang Cek Bicek yang sudah setia nontoni kami di Ngobral ini, yang sudah sampai 1 juta viewers. Ya. Wow. Amin. Ya Allah. Belum 24 jam tuh lah sudah sejuta viewernya. Ya Allah, bukan lagi. Aku tahu nggak? No, no, ini apa? Aku tahu ngapo. Aku tahu ngapo. Ngapo? Nak nyingok Mang Edi pasti. Iya, cacam langke PD-nyo dah. Aku yang paling cantik di sini. Iya, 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 cantik nian memang. Yo, Bang Aci yang paling wibawa aku tahu. Cuman aku tuh lah enak bener di sini. Iya. Baca. Cak mano itu nah ya? Ya sudah lah ya, tetap saksikan terus Ngobral ini pastinya di IGTV-nya Yamaha Do Thamrin dan juga Palpos YouTube channel. Betul. Oke. Ya sudah ya, tetap di Ngobral, ngobrolin yang lagi viral.